Caan ṭha, caan duhnung a kan sersiam piaktu Thiang Thlarau Jesuh Khrih kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan miphun khuaika kan umnak zong zongah a kan zulhdawi peng i a kan cawm a kan keng pengtu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Hika ram Baibal an van chim cio paohpoah hin Korea kong chim loin an um cio lo. A phanmi zong nih an chim i a phan lomi zong nih kan chim. Le phan khawh ve ding in thla van cam tuah ding van ti ah hin thling a za. Kan sining kan van zoh ahcun phanh khawhnak ding lam a um lo. Nain nihin ni caan ah Bawipa ṭhatnak ruangah zeihmanh ngeihmi a ngei lomi Jesuh thawngin ngeih lomi a ngei lomi kan si zia nihin ni tar ui lei Kan van si ah kan ruak thlah tu man an cang ma ka thei lo. Hika hmanh hin ruah lo in Bawipa nih a van ka phanhter i nan cungah kai lawm hringhran. A bikin kai lawm khunnak hi kan ram kan miphun caah thlarau ur a phiarmi tampi a biasiang kaimi nan um. Kan khua le kan ram sersiam ding in thala zang in kuli hlawhmi nan um. Hi nan ratmi hi hawi hlei in nan re thei ko nain Pathian nih a hlei in retheih an fialmi hna si tiin ka theih i nan sin a phanh hi kai nuam khun. Le tuchan ah Phungchimtu thiammi nakcha in a ngaitu thiam kha a si cang i a chan nih a kal cang caah zahan i kan fapa nih chim bantuk hin a lu le taw ka va ti zong ah khan a leh thiam deuh nan um cang ti ka lung ah um i ka hna ngam i phungchim ta kan van luh ding ah le ai tong bal lo kan si i mah sining van chim ta lo khan min i kawhnak khi ai lak lawh tawn le Zeicahticun ka fale nih a cheukhat nih an ka ti, ka pa, na lu zong a rang pah cang le sam na si thu a ṭha la, an ti. Ah, samaw. Baibal le te kan zoh tu ko la kan ti, Baibal kan van zoh le sam na si thu ti kha um lo i. Um sala kai thu ve hna ka ti le kai thu ṭung i ka kal ahcun mi nih an ka palh la ka ka phang fawn i zeicah ka tung kha an tah la le tlangval hmanh cu ri lo ti ka si lai. Primary hrawng a simi hi aho hmanh nih tar cun ka ruat bal lo le ka buai tuk la ti hi ka ruat le curuangah cun sampar a ṭhat ning kong kha Baibal ah khan ka hei kuat hna le mate cun Adelaide ka phan i ka pa kan i thu la keimah nih thu ka thiam a ti men tampi le Ziah atu hi tlangval ah man in ka rel. Ka ti duh lo na ti ka van ti pah. Zeicah ti cun tu le fa a ngei cangmi ka si. An van ka zoh bak ah khan an ka palh lengmang caah palh lo ding ahcun original te i um kha a ṭha bik ka ti. Hitihin ka um. Le tuah hin rualo piin zingkupa hna hi an sinah kan ei kan dinnak hi a pu bak hi keimah ṭawan a ka latu bik a si. Baibal siang a hram thawk a dong tiang a ka latu si. Le hika hin kan van zoh hna le zeitin dik kan mit ah khan nan van cuang cuahmah in nan min le ka thei ti lung lo le a cuangmi lawng te tam deuh nan si. Curuang cu kai lawm taktak le sining van chim lo a ṭha lo i ka van chim lai mah khan ka van chuah hnu ah khan Lailei cu fale mi nih i auh hi a ratchanmi pah kan si. Cucaah cun ka chuahnak taktak hi tu zong ka khuaruahharmi cu keimah hi ka lai hritlaknak hi atu i Reverend Bawi Khen nan timi kha Khakha keimah ka khua cu si. Khuahrang si. Le cheukhat nih cu khuahrang na si ca pe na hrang pah la hi. An ka ti. Nain an ving ka tong taktak tikah ka hrang lem rua lo. Le khati pawl kha si. Sanain kai thei le thei lo hi Zophei ram Vuangtu ah kan pem i ka ṭhannak taktak hi Vuangtu si. ka chuahnak lawng kha si i kan khua kong kha pakhat hmanh ka thei ti lo. Hall laka zong kha cun kan hmang ti lo. Le ka khua hi Vuangtu si Zophei a si. Le ka ṭhannak deuh hi Hriphi deuh ah hin ka sianginn kainak si. A cheu khan cu Hriphi man a si ma Tikir man a si an ka ti peng i Tikir le Hriphi karlak hin um lo ah le ka min cu chim hau ti lo i Pathian nih thluachuah a ka pekmi te le fa kong ah hin cun i chor awk pakhat hmanh um lo nain Pathian nih te le fa i chor ve seh a ka ti caah sala fapa pasarih fanu a dihlak in pakhat le cu pariat kan ngei. A pahnihnak te nih hin nupi a kan ṭhitpiak i fanu pathum a van kan ngeihpiak i tu hi tu he um cangmi kan tu upa bik hi Anna kan ti Anna pu ti khawh ka si. Ka fapa upa bik hi Amos Siang Nawl Thang ti si. Tu cu Melbourne nitlak lei ah khin a um ve. Kum nga a si cang i tlangval te a si ve rih le Amos pa ti zong ti khawh a si, Siang pa ti zong ti khawh a si ti kha hika hin chim ka van duh i i a zei si zong ah kan sining kong kha van chim thluahmah ahcun ziah sining maw kan thiah phungchim kan thiam i philh cang tanin ka ti la ti kha ka phang ngai ve. Le ka kong ka lam hi chim ahcun ka pum lawng hi a tawi le ka kong ka lam hi sau ngai. Le a laklawh ngai ngai khin um i le pastor kum 30 le kum thum kan van ṭuan hnu ah pension lak lo cun kan kum le kan khua nih a van kan nen cang caah pension ka lak i cu lak khawh hnu ah Adelaide nih hin Reverend kan nei lo cucaah zei si zong hmanh ah tiah an ti. A cheu khan nih cun pastor an kawl ah degree khan an kawl i keimah kha a degree ahcun ka vai tlum ti lo. Le duhmi ah cu kai tel lo nain an herhmi ah khan ka vai tel rua. Le an herhmi te khan ka va lut sual. Ye cheukhat nih cun zeitin na luh an ka ti i ka thei ve lo. Luhtertu nih a ka luhter i ka ti. Cute cun tu kum hnih visa in Adelaide Chin Christian Church timi ah pastor pathum kan si. Keimah hi hernak zawn tete te hmun phiaktu hnulei i khalhtu tete khi ka si. Le kan fale mino ṭha te pathum le pahnih pastor theimi zong nan um lai i pastor Cung Hnin Lungler si. Cun Mang Hlei Cung kan ti i Sopum si. Cucu mino tete te tlangval nawn pastor kan nei. Keimah hi piatana pakhat khat um sual anmah nih va ngam lo deuh mi va um sual ah mah khakha a hel la va riak pah hi ti bantuk pawl i ka ti khin thu diam mi ka si. Le kan i komh hna tikah khan kan kong kan lam kan hal deuh te hna lai i cu vial cun vun si selaw. Ka ngaithiam ko law pulpit cung ah ti ka hlam hi ka chan chung ah tu vei khat nak si. Nan nan huham nih maw a ka hal tam Tuzing kha pum nih a kan hruai pastor pa he vawleicung i Pathian nih a hmaanmi biakinn ngan bik timi Full Gospel Church ah cun kan va pum ve i a hlan ah khan cun ka ruahnak in ka chim tawnmi kha atu cu keimah kha ka va ṭhu. Le keimah bak kha ka vai pum i an chungah ka vai ce i Pathian nih bia a ka ruahmi tete hna an um len. Le camping kan kal tik zongah herhmi kan ruah te hna lai. Bible tuzing i lei ah khan kal ka man i cum hna lai. Kha si cun Bible kaa khat te ah kan van rel lai. Thawngṭha Johan dal linak cang 22 le cang 24 te pahnih te hi kan van rel hna lai. 22 nak Nannih Samaria mi nih cun nan biakmi kha nan hngal taktak lo. Kannih Judah mi tu nih cun kan biakmi cu kan hngalh. Zeicahtiah khamhnak cu Judah mi sin a rami a si. 24 nak ah Pathian cu thlarau a si. A biatu hna nih cun thlarau le biatak in an bia awk a si tiah a ti. Biaktlak Pathian timi bu ṭhai lo he ah Biaktlak Pathian ti hi tuzing ah kan dihlak i ruah ding Bawipa nih a kan siammi a kan ruahtu taktak zong Thiang Thlarau si lai thlacamnak ka van nei ta lai. Hallelujah dawtu Pathian cungnung bik kan Pa kan miphun nangmah nih na dawt i na hnahkar na tenh i Khuazei ka ram kan phanhnak zongah a kan phanpitu nang na si, a kan cawmtu nang na si, a kan kengtu nang na si. Hi Korea ram Seoul khualipi ah Bawipa ka Pathian hi ka mi ka fale hna he i tawn i tu caan ah Bawipa ka Pathian biaktlak Pathian na sinah kan dihlak i hrawm ding caan ṭha nangmah nih kan tuahpiak kan lawm in thangṭha ko seh. Biaktlak Pathian nangmah hi kan in hngalh ruangah kan in biak maw? Hngalh lo in kan in biak. Cu zong cu a kan fianhtu Thiang Thlarau kan Pa na si lai ca zong kan lawm i biaktlak taktak an biatu miphun ah na kan ser chin dingah kan caan kan program kan zeizong na kut a chan in Jesuh Khrih min lawmnak thla kan cam kan Pathian. Amen. Pathian nih vawlei cung i a rianṭuan ning kong keimah tuak tein ka tuak i thawngṭha chimtu vawlei kip ah an i ṭhek i a ngaitu an khaw khaw hnih bak in an ngai an mit min hnih bak in an cawn i an ngai cuahmah ko an ngai cuahmah ko crusade a tam chin lengmang camping a tam chin lengmang an thawngṭha chimmi ca ṭha ko ee ti kha hlorh tampi an tong nain kan an kan chim cio ve nain a donghnak ah cun kan chimmi pa cungah a tangmi khan kan nunnak ah zeidah tang ti van check ah khan a um sasai lomi a tam tuk cang. Curuangah cun kan nunnak ah zeidah ra ti ahcun Pathian na bia lo van kan ti hna a hum hmanh kan duh lo. Nain na biakmi Pathian hi na hngalh taktak maw timi biahalnak a van rat ding ah hin ai laklawh ding tampi kan um rua ka ti. Cucaah cun hi biaktlak Pathian timi hi keimah ka nun in ka tep ṭung lo i Baibal nih a ti timi in kalpi ding ahcun a si lo. Curuangah cu biaktlak Pathian nih ka biak tikah hin ka cungah zeitindah a um ti tehte ka khaan i nan sinah ka phuan ṭung lo ahcun ka biakmi Pathian kha a lak si lai. Curuangah cu tu caan ah hin phungchim a thiam timi nakin tahchunhnak a lak thiam timi nakin Pathian bia a tak in a ka in a chuak maw chuak lo ti kha a biapi taktak cang. Pathian dawtnak thawngin minung le kap ah si loin kum 40 reng lo Pathian dawtnak ka van theih ka bak in Bible siang ka kai hlan in ke hi thawngṭha chim ah a vak cangmi ka si. Khua ka tuak fian ṭung lo i kan chim khawhmi thil tampi khi mi tampi an zumh ve. Ka fian ṭung lomi ka chimmi khi ka chimmi nak hmanh kha piang deuh in a zummi hna kan um. Ai. Keimah lila ka chimmi kha kai zum ṭhan ti lo ti bantuk khan a rak um cang. Nain ka rak zuam Lai phung chungin keimah hi a rak chuakmi ka si. Lai phung hmanh ah kan nih hi raithawi chung kan rak si. Ka chuahnak taktak hi khuahrang a si. Asinain kan luhnak taktak kan hi Zotung ram in a lutmi kan si. Raithawi dingah khuahrang ah kan pu Khup Sang nih a kan luhpimi kan rak si. Nai vuangtu ka ngakchia te kan man i ṭhial ah khan vuangtu Khrihfa ram a si i raithawinak ram si ti lo. Cucaah cun Khrihfa phung ah kai ṭhial. Khrihfa cu ka si lo. Khrihfa phung ah kai ṭhial. Khrihfa phung cu ziaza ṭhat hau, din hau, fel hau, vancung phan bu ah cu sual tuah lo ding. Cute cu kai zuam ve. Mi vialte a ka hmutu nih chan ding cu a ṭha bak, a thih zongah a nun bu bak vancung kai lai. Thih khawh hnu i nun bu vancung kai kha ka ding tuk cang, ka fel tuk cang ti bak kha ka lung a um le. Mah hi ta piangthar an timi si ko lai hi. Okay. Mi nih kha piangthar ti an ka timi ka kai thei pa lang Ma pakhat sa ko lai thar ko hi. Ka zumhmi kha a si lo, ka ruahmi kha ka zumh. Ruahmi a zumhmi tampi nan um kho men. Cu tang nga in hla ka hruai. Tang nga hla ka van hruai ahcun cabuai cung lawng kai ka hau, zeicah ka tung a san caah khan. He Do khondak hna ka man piak bak cu ka khuai ah ka rup pawl kha ther bak ther si. Ah ka pian thar lo ahcun hi tin ka aw hram maw ka ti pai. Pian thar lei kan kai pu cuahmah ka zia ṭhat ning kha ka piang thar ti kha. Nain Pathian cu ka ṭan bak. Nain ka fiang maw? Keimah ṭap i a ṭapmi tampi nan um kho men. Camping ah khan a phi chuak te lai. Tuzaan ah hin ruat hnik hika tiang an phanhtertu pa hi aho si? Na kaa cun Laimi kan si caah Pathian thawng nan ti le ka fiang. Nan chim bak ko la. Nain cun na Pathian cu an phanhtertu pa hi na hngal taktak maw ti kha hal awk cun um. Le kannih Lai lei ah hawt kan neihmi ah ai lo pah bantuk in mino pawl nih kan ruah i aa rak lo lo ngaingaimi cu sa chan li hi na hngalhmi si maw van ti le sa chan li hi na theimi si maw ti khi aw thei cang hngalh si ko mi cu ka hngalh mi cu ka thei ko mi cu ruang tu si ko mi cu sualnak cu khrang si ko ka thei ko te ah atu cu na hngal cang te aw ka hngalh cang te ka ka kan mah kan biachim hrimhrim khi a nu le taw kan leh lengmang zong ah khan kan i palh ti a thei lomi tampi kan um. Caca cun nihin ni caan ah hin Pathian hi Kawl nih ayong nga ba ti si. Ayong nga ba in Pathian a um ti theih khawh a si. Nain ayong nga ba in Pathian hngalh khawh a si lo. Nihin Korea ram tiang na phan i Bible siang tampi a kai mi zong nan um lai, a kai cuahmah mi zong nan um lai, kai lo rianṭuan mi zong nan um lai. Zeicahdah Laimi Pathian kan biak ko theih ko buin biaktlak Pathian timi hi kan pa nih a chim hnga tiah nan ti khawh men. Kei hi mi zong nih an ka ti mihrut pa atu chan hna i fal hna pasarih hna tlangval lawngte hrin hna cu damia tapung fa na hrin hna nan lo cang pa tor bak ahcun a hrut bik bik khi pathum hna i tlar sala a palinak a kham va chia ding si a si hrim catiang cun an rak ka puh ve mi pa ka si minung le ka ka van ruah i ka fal kor tlangval ka van si ta hna an van i thong van cheu ding ka cheu ngam ti hau la ti mi ka van ruah bak eh te kai pa chang te ka hin pa chang kan nunnak ah khan um le nain Ka lung ah zeidah a ra ti ahcun ka hngalhmi pa Pathian nih ka fale kha a ser khawh hna ti ka hngalh. Hallelujah. Cucaah cun biaktlak Pathian a sinak kong hi chim peng ah zarhkhat ka chim zong ah hin a dong lai lo. Ka chung ka van luh hlan ah Baibal in thawk loin mah i thawk kha a ṭhat lo caah kan van lut lai i atu Jesuh bia te ah khan Samaria nu he Jakob ti khor na tawn ah Hihi hrilhfiah ngaingai i kal kai tim lo. Samaria nu sinah Jesuh nih nannih cu Samaria mi nih cun nan biakmi Pathian nan timi hi aw nan hngal taktak lo aw. Kannih Judah mi nih cun kan biakmi cu aho dah si ti kan hngalh. Zeicah kanmah Judah mi chung khamhnak ca ra. Hallelujah. A si ahcun nihin ni caan ah hin hngalh kan timi cu theih he ai lo lo i cucu innka cikate ka van on ta duhmi cu sa chanling cu zeitik hmanh ah nan theih khawh. Ka konglam ka chim ahcun nan thei thluahmah lai, nan thei lai, nan thei lai. Ah, nupi cu ka nupi hi a pa belhar a nu congthia si ka nupi hi. Culei zong cun nan van thei thluahmah hnga nain sa chanling cu ka hngalmi si ti lio cun ka darling ti lo nih cun a ka hngal kho tu an lo. Cucaah hngalh timi cu lenglei thil a si lo, chunglei si. Lenglei thil a si lo, thlarau i hngalhnak si. Hallelujah. Curuangah cun Pathian hi hngalhnak taktak um lo i cawnpiaknak a ṭhatnak ruang i na ngeih na theih sawsawh i Pathian ka hngalh tiah nai ti ve sual lai khi ka phang ngaingai. Curuangah cun a chung kan van luh hlan ah cu innka ka van on ta cang kha. Siacun Pathian he i biakchawnhnak kongah Genesis dal linak ah kan hmuhmi cu Kain raithawinak le Abel raithawinak tiah Pathian an biaknak kong kan hmuh. Kain nih cun a lo thlawhnak in Pathian a bia i Abel nih cun a stil zuanmi chungin a thau bikmi te a pek tiah kan hmuh i Abel raithawinak cu Bawipa nih a cohlan. Kain cu a cohlang lo ti kha si. Cucu an el i zei ruang ah siang van ti tikah khan Kain cu sa pe lo teh thlai pe pek kha Kain cu zeitin a pom la sathi ai tel lo ruang bak ah a si ko an ti le Abel raithawinak kha sathi ruangah cohlan bantuk khin vun uar van chim ah cun zia Pathian hi sathi mah duh bik hnga aw ti a fawi te. Nain khamhnak tlanglei kap ah chimnak ahcun raithawi ding saṭil an hmai ah a um komi a theih ko bu ah amah a thlai i Pathian a biak. Curuangah cun thisen tel lo raithawinak Pathian a co lo timi cu khamhnak tlang sermon lei ah cun a kalnak a si ko. Nain ni ni caan ah a raithawinak cohlan le cohlan lo ahcun a thlai le a sa khan a si lo. Abel nih cun a biakmi Pathian a hngalh. Kain nih cun a biakmi Pathian a hngal lo ti kha Baibal nih a sawh i zeicah hngalh lomi cu ruahnak a biak tinak si ko. A hngalhmi cu zumhnak a bia tinak si. Hallelujah. Curuangah cu Hebrew dal 11nak cang ruk ah khan zumhnak loin Pathian lungtawn khawh si lo. Cucaah cun Abel raithawinak Pathian nih a theihnak le a cohlannak cu Hebrew dal 11nak cang li ah khan zumhnak in a biak. Hallelujah. Kha ruang ah khan a cohlan ti kha fiang tein kan hmuh. Ni ni caan hin na Pathian hi na hngal taktak maw? Thawngṭha Johan dal 17nak cang thum kan rel tikah Pathian taktak nangmah hngalh le na thlahmi Fapa Jesuh Khrih hngalh hi zungzal nunnak cu a si. Hallelujah. Kha a si ahcun theih a si lo, hngalh bak a si. Hngal lomi kha hngal bantuk maw um lai ci lo, keimah kar um bantuk maw um sual lai ci ti hi ka nunnak ah a rang ngaingai. Siangpahrang 18nak kuaikhatnak 18 chung ah Baal profet pawl 450 le Elijah zuamnak an rak tuahmi kong an kan chim lengmang. Kan van theih. Kan Pathian an ti cio le kan Pathian kan biak la a ka tuah khawh an ti ve cio. An ti ve cio biak cio hin ai lo lo. Le Elijah nih nan tam deuh caah nanmah thawk hmasa u. Nanmah caw pakhat ke caw pakhat siseh. A van ti mah belte cu me kau lo siseh. Me kau lo bakin kan raithawinak ut patin a kangter kho tu a nung Pathian a si zia i fiang usih. Kan biakmi cio kan hngal taktak maw ti kha pianbawi an tuan. Baal prophet pawl nih cun an van tuah nain chun nitlak an au nain an Baal Pathian nih a let ti lo. Nain Elijah nih a tuah khawh hnu ah an van tuah ah khan sacan sasawh si lo, thinghring sasawh si loin ti tiang kahcham bantuk a cawhter hna le co bak cu ti kha khat lak thletter dih hna. Minung lei kap cu zei bantuk mei zong nih a kang thiam la lo ti tuk khan ti nain a nung Pathian a hngalmi Elijah nih Ahab siangpahrang hmai ah thla a van cam i cu hi biakṭheng vialte kha ut lak in a kangh lawng si lo ti zong a liah dih. Kan Pathian thangṭhat ko seh. A hngalmi Pathian a biatu le hngal ṭung lo i a biami Baal profet pawl an lo lo. Curuang Laimi kan hngalh hlan i a kan hngalh i a kan thimtu kan Pathian Nihin ni caan ah hin kan hngalh taktak ruangah biak tlak in kan bia maw? Kan nu le kan pa hna nih an rak biak ruangah a bia sawsawhmi tlangrian thawi ka inn party ah kan um sual maw ti hi kan nunnak ah hin ka tuak ngaingai. Tamu kan um lio ah Kan lahkhah hi a zei thaizing bazar kainak zong um sasai lo ding khin kan rak um i cu lio ahcun kan naunu atu cu a phan cang. Thaizing zeidah kan chuh la a ti le ni thaw zei maka chong Suni te ni thok ko na mui ba cho. Eh kan mah holh ka van holh sual le. Sunghlei kha kan nu nau si ko. Ni tho zem ka song ni thaizing kan chum la. Thaizing kong nan lung boi hau Pathian pen nang ram kha kau duh nak ngan bi ka chiau no. Bawipa na khan ko la tia. Ma thai chung kha dai te i ko. Ka ti rawl chumtu si caah khan a va buai le cucu a holh chim ngam ti lo le it ko. Zinglei panga ai ṭhangh le coka cu kaleng kalong kaleng kalong a ti le zei maka chong ah ti tho tho. Rawl chumh caan si lo pi zei maka chong ti mi cu sunglei khua dei rih lo it ko. Kan biakmi Pathian nih kan rawlṭam a kan ti hal a theih. A hngalh. Pathian duhning te dai te um kha ṭha. Capa cu rawl ca kheng ca ṭawl a ṭawl pa ca a zai pa. Ma pat tuk pa ko tuan. Kha sia cun na rawl ma ṭam tuk ka van ti le rawl ṭam ṭam lo biapi lo chum um a biapi. A sa ve rawl chum tu cang cun rawl chum kha biapi tak. Nai thawh caan hmanh a cu rih lomi rawl chumh i tim cu a si fawn lo. Pariat hrawng dengmang pasarih hrawng kha cun kha na um khawh lo seh tisa kha khing law kan Pathian nih facang a van peih a van peih la ka ti le umhar tuk lung ah khan tisa cu a khin taktak le pariat hrawng a van si cun khoi a tawk cang le tu tiang cu Pathian rak peih lo. Kan hngalhmi Pathian hi kan rawl ṭam caan a hngalh le atu hi bazar kai tik mirum pawl hna lawng cun kai lo. Kawl rawn ah cu pakua pahra bazar kai si hei nih ngakchia an lawi hnu lawng lawng ei si. Zia cu tuk cun na lungre thei na rawm a ṭam tuk ka van ti zong ah cun rawl ṭam kong sei ti hlah ti kha si. Ti cu van tlok le pei awk cu um lo. Mah cucu kan voi cawi tuah la ti usila cu Pathian cu kan cawlter ti la lo le minung cawl sala cu zumh cu si hoi la lo. Zumh timi cu a si hrimhrim la ti zumh i hngalh kha a si tiah Hebrew dal 11 cang khat kha si ko. kan zumhmi Pathian kan hngalh ṭung a si ahcun ngamh hau. Hngalh ṭung lo cu ruahnak ahcun ruahnak cu caan saupi kal kho lo le tipa ko na ni le kha va cawi cawk hna na pi khi teh mual kan phaw cang hlah va ti ding kha si. Kan hngalhmi Pathian um ko caah kha na rawl ṭam pah rua zei si zongah kan van ti le kan chungte in khup kan van bil i sullam pakua van tling i sung le rawlṭam tuk cang. Mah kha cin kha zei hau cang. Kan van khup kan van i bil i Bawipa na tlai deuh rua le kan nau na zai tuk cang. Nangmah nih na zu le na fa nakin kan dawn hna na ti. Nan lungre thei hlah na ti le lungre theihnak na kan pek mi si maw zeitin na kan hlen maw? Na ral deuh hau la. Kan van ti le thla kan van cam law. Amen. Kan van ti bak ahcun kan inn hmai inn leng bak ah facang tun kha caw hum a tla bak ah. Nuzing palek le ni kan nau kan u khampat ah facang tun hra a va cawk le sapa te kha rak tep ve hna seh tiah ka ti lo laksawng va ṭhen hna ka ti seh keimah cu ziam zing ma cu mori le ma facang na zuar le na rak ding pa maw ka van ti cu a si lo ṭaṭha nih facang tun hra va cawk le tun kha sapa te va pe hna ti le kan pek kon ve cu so hei cu facang ra cang cu ka va ti le ka van chuak le a tang a tun pi cu ko sung hlei ca ra ve le a zu lo ca khan ai nu zing ai ai sang nan kan pek ve ei pek lo cu u ni pi hau ti cu cun a va suk lo kho tu bang le cun cun ti hlah kha choi ko si ai choi la fa chang tun coka cun phuk ka man na du le pi wa chu Na nupi hlang chu. Kan hngalhmi Pathian kan rawl ṭam a theimi kan Pathian. Kan bochan a ṭha tukmi kan Pathian. Hallelujah. Cucu nihin ni ah hin ram hngal sasai lo ahcun eh pastor kan tum hi lo dei sang. La kha lo lo bazar kai na lo lo cang ko ti Laitlang ah lawi fawi te. Cuticun Pathian nih khuaruahhar in kan innchungkhar ah rian a ṭuan i a kan cawm. Na nunnak ah i ta ve tuah. Atu cu Baibal a si ti lo. Baibal kha kan chungah aa Baibal ve lo popoh ahcun khoika zong thawngṭha chim khawh si ti lo. Kha Kan khua cu Vuangtu cu si kaw, ṭamu in cu ka tlung hawi. Vuangtu pi cu zarhte zan ah ka phan i an mitthli cu rak tla, rak ṭap. Zia. Ee, rua sur ti lo le facang voi hnih kan thawn cang, voi thum kan nawh cang, a ci hrimhrim kan nei ti lo, ei awk zong kan nei ti lo. Cu bantuk cu khuachia kan rak biak lio i ngachia ka kau i tlang a tar zong kan tar dih. Cu zong cu ruah ra hlei lo. Rawl ul te kan ul pah a ra hlei lo. An ti le lok chawn rak um le zar ka zan ah cun zarpani cu tlang a nau le vuangtu cu bu nga kan um bu nga bu nga kan um le RC UPC CAC mah cun AG Baptist ti kha au man lo nan kal kho lo. Nan ui zong chuak seh, nan ar zong khoika hmanh nan chuahter la lo. Siang nan nan di la nan chuak la le tamu pastor ka tuan deuh si. Tamu pastor pa a phan i Pathian sin ruah ti kan hal piak la kan khua ruah ra cang la ti tlang na kan van chuak la siang na cun chan phio chan niam niam te ko Ni kha lin tu la kan thlan cu Cu lio i vong tu mirum deuh kan timi inn li inn nga nih cun rua kan hal la ti ko ai thei ko bu cun facang an pho ta. An ni lin a ṭha tuk an ti na. Cun bak cun kha sian ah cun Elijah thlacamnak a thei i Kum thum le cheu chung a car cangmi ruahti a petu kan Pathian nih kan khua le kan ram ah nihin ruah a kan pek lai caah a min thangṭha ko seh ka van ti cu. I lawm tuk i amen tiah saupi van ti mi kha an ti ngam ti lo. An i linh ni kha thei tuk hna le ti lo ah le kuala phi ba ti bantuk a si tikah khan amen ti lo. Ma ka khan asinain amen an pek le pek lo khan Pathian buai lo. Pathian cu a hngaltu pawl nih kan hngalh ningin Pathian cu rian a ṭuan peng ko le. Cu bak ahcun nai a karlak ah nan van um ning cu Pathian hi a caancaan ahcun zei an lawh rengreng ti hi mi ti hmang. Mah tete khan santlai lo rual pawl cu lo daih Satan ka vai fonh khi foi te. Le cang bak ahcun aw sianginn chungah cun ruah a kan pek cang lai kan Pathian ka van chim cuahmah ka van chim cuahmah. Sianginn a lenglei khan Satan pawl nih cun lih thudur lih thudur hi tluk ruah cu zei na rak ta nih lih tuk na thei lo maw an va ka ti bang cu dai u kei ti ko zong an dai bak lo. Mah cun thluachuah thangṭhatnak hla kan sa tiang khan ruah ai tim ti lo. Tlangval pawl nih cun timi cu a zei bom khua a sue ma tu ti ne le pili thang pa ze thong a thong thang khong pa thang thang tlangval pawl nih kan cam cam lak a lak se a zei ti ma sum khona ding lo a tu pung zong kan ti cang la le zei an van ti cang kha bak ka setan pawl cu kut dawn an ping ka sok pa ve sanai a tlai bal lo kan Pathian a rang tuk bal lomi kan Pathian khuaruahhar taktak thluachuah cu kan pe le innka kan vun chuah cun ruah um lo ai tlangval pa cu khoi ka ta kha so be khe a sul ti lo kan ti bak ahcun he ka thlacam mi vialte kha lo te si ko vui ti ding khan um nain Elijah lio i Elijah nih khuadawm pawl a rak ti ve kha. Khuadawm pawl u tama pawl ka ti hna le a ze khuadawm dom lo cu um lo cia cia ni a tang tuk pakhat pa nih e vom ko khulu te hi thi um ko khi kha ruah ra cang la ka ti cu pakpa nih tho le vom khua le cu ruah a ra bal mi cu za bung le le hi phi le long pe ruah ca rat ton cu Pathian ca hi phi le za bung le vom khua khai pi na lo Pathian hi kan ruahnak le rian ṭuanter kan i tim paohpoah ahcun a ping le pang si lengmang. Mah bak cu vom kua kha lu lei i min bei te cu a van ṭhang le a kai a kai a kai kai le zo ti. Ke star pa mi caw pa kan pu kha ka puak pa i an inn ah kai ding. Tuan lio kan mi poah an inn phan dih cang. Tlai ah kal deuh mi paoh kha inn phan rih lomi zong an um. Cu bak ah cun aw vuangtu khalu chun lai bak ah cun vuangtu khalu van phan bak ah cun khuari he ṭek he a tur cio le a mui bak le hi tia tia von por ah cun sanghra tia pi khi ka chung bak cun a rak theu vuangtu pia khe le tlangval pawl kha Siang nih an zumh lo tukmi a van sut tikah kha cun an lawm tuk sa cu angki na phoi le kha chung bak ahcun maw anu Pathian aw kan thi ti lai lo ee an au le an lam nithum ni li ah vuangtu pawl lo an va kal ṭhan cu kan lo zeihmanh um ti lo timi kha facang cu an rak mang an rak chuak lo kip ah hallelujah hallelujah Bawipa ṭha an mitthli he lawmhnak bia an rak chim i vuangtupi Pathian nih a rak com ṭhan hna kan Pathian thangṭha ko seh le ruahnak sawsawh i Pathian bia kalpi caan si ti lo biaktlak Pathian thangṭhat tlak Pathian hmailei kong a um hmanh i amah khang kho kan um lo Pathian lawng lawng kan cah khang kho. Nai Pathian ṭhatnak cu atu i na timi tiang na cungah a phanmi kha biaktlak Pathian a sinak mi sinah zeitindah na chim ve? Nangmah na tuah khawhmi a si ahcun chim ngam ding si lo porhlawt ah cang lai. Salan Pathian ṭhatnak cu kan chim lo ahcun Pathian khoika dah tehte kan khan lai? Cacun hiti ka chim tikah ka fale ni ni caan ah kannih hi minung lei kap cun nitlak lei kan cang cang. Minung sinak ah keimah hi degree zong zeihmanh a ngeimi ka si lo. Ka mui zong nih degree a ngah kho lo. Ka pum zong nih degree a ngah kho lo. Ka fimnak zong nih a ngah kho lo. Khua ka tuak ka tuak kan nu he ka timi cu nangmah le keimah hi hnawmpuan ah kan hlawt hna seh nangmah kha va kal law na char hnga maw ka char la lo. Ai char ve ding kan um lo. Cu cun Pathian nih cu a rak kan char ko ai. Hallelujah. Cucaah cun tu caan ah hin biaktlak Pathian timi hi fiang law Pathian ṭhatnak hi chim lo na kho lai lo. Minung nih na fale hitihin zuni sai ah an cang dih lami hi na dawt hna lo maw? Fa hi zat na hrin an peng ka ti bak ahcun fahrin kha fa dawt lo ma si maw? Hrin lo kha ma dawt lo si ti ka tuah kho lo. Ka buai le ka hngalmi ka Pathian ka fale hi nangmah nih na hngal deuh ka ti. Kan innchungkhar ah hin nuam te fale um kan um nain ka um kho bal lo. Kan nu hi ṭawan a la deuh tu ah Pathian nih ṭawan a pek. An dihlak tein an hrut an nga bu i ka fale an a vua ti a um lo. Annih nih kha thi te a va ding le a va ei le timi kan hmuh lomi ahcun um lai nain kan min hmuh ahcun mi nih na fa kha cutin a thi te zu ding ti kha a ka chimmi an um lo. An dihlak tein biakinn lei an tli. Upa hi na pi cu a ṭhi rih lo nain Bible siang kai rih lo nain atu Melbourne Australia ram vialte Sunday school vialte director hi tu tiang hin hei ṭuan piak hna le mah te cun a herhnak poah an hei hman. A pahnihnak pa hi tu hi fa a ngei cangmi hi M.Div Bethel ah a kai cuahmah. A pathumnak pa hi CCU ah M.Div a kai cuahmah. A palinak pa hi MIT ah M.Div a kai cuahmah. Cun university ah tangrimi an um tanghra. A nu bik kum hra hnu ah fanu pakhat te Bawipa nih a van kan pek le tangriat tu a phan. A donghnak tu bantuk fapa pakhat kha innka khartu ah a van kan thlah chih le cawngzat tangruk an kai i an unau rual tein Pathian thlacam lo le Pathian biak lo kha an ṭih bikmi si. Curuangah cun a nu nih hin zan chiar te Baibal a relpi hna i thla a campi peng hna. Thlacam lo caan le Baibal rel lo caan ngei lo khan an kal. Cu hi a ka hngal hmasatu ka Pathian keimah cu hngal sasai lo khin ka duh le vanram kai duh ruangah si rua. Sanain mipa pakhat nih a van ka zoh i pastor pa pakhat nih a van ka zoh i paling ka um tu ka piang thar um tu ka um tu tikah atu thial la vanram na thleng ke maw ati thleng law ka phan la te ka van ti no liu te vanram a phan mi kham ai fiang mi ka uar tuk a ka ti le Ziah hi tluk tluk ṭhat i vanram phanh lo ah hell ram ka kal la. Cu bak ah cun ai lawm tuk i laksawng ah cauk a ka pek le laksawng a ka chuah zan bak ka buai hram kai thawk. Ziah mah hi vanram ka phan tuk kha. Hi tluk tuk ka ṭha ha zong ka hruai zadin hi zong khoi ah bu ka hruai. Ha radio ah na aw tu ding tiang ka ti mi hell ram tlak ding ca pam tuk lai. Asinain pastor pa hmai ah ka phan lai ka ti nain keimah le ah hngalhfiannak um lo. Pathian hngalh lo Pathian ca kal khawh ngai si. I pek khawh ngai si. Bible zong cawn khawh si. Atu Bible siang hi a ngai ngai ahcun Dr. Chum Bawi hi Pathian nih a hman i a cheu khan i Dr. Chum Bawi cu a piang thar lo an ti le anmah kha biaceihtu si ka thei ve lo i an ban ti bak cu ja ma cu minung nih mari khiah khawh si hnga ti hi ka tu nai amah hmang in keimah hi Bible sianginn a kaimi ka si. Ka kong ka lam tete pawl kha a herhnak caan ah kan chimh te hna lai. Mah cu tarpa nih pastor pa nih vancung na phan lam a ti ka phan lai ka van ti bak khan cun ka phan taktak la ti nak hngalhnak kha ra ti lo i ka buai cang. Culio hi siang ka kai ṭimi Sunday school ka kai ṭimi nu te nih Pathan atu hi Jesuh thawn nan tong aw ngaingai zo maw? Jesuh nih na tong taktak cang maw? Jesuh na hngalfiang taktak maw ti kha a van ka hal i biahar bi zong si lo. A fawi ti si ko nain kan tong zo va ti ni law he khoi khoi na san nan tong aw in sim ni ko ziang ti kan tong a chim ni kha um ti lo. Hal ṭung lomi hal bantuk um ter hi cu mual phoh fak tuk. Kha baka khan khan nu te ka bia ka hal mi tenim tiah ka hal nain khan ni tho baka a ṭi zong ka ṭi a fua zong ka fua. A mu zong mu ka ti lo. Ka lu kai khiu kai thal ter. Nai cuti ka um cu ka lungre thei chin lengmang cang. Ka vai cang. Pathian kha kawl cang. Ka nunnak nih Pathian a kawl. Pathian nih a van ka deh bak ahcun calan vialte ahcun van cu ka phan la timi pawl a thli te zei rel lo taktak mi pa ka si. Chunglei kap i ai porhlaw taktak ṭung. A lenglei cu mi ṭha ngaingai si ṭung. Cu bak ka si. Thiang Thlarau nih a van ka zelh ahcun thin hna i keimah le an cawl bak cu keimah kong bak si ti khin kan nunnak hmunhma ngei ti lo. Zeitin nan um hmun a si ve? 75 November ni hnih ni ah ka na tawnnak taktak kha kheuh chung zongah tam deuh ka chim te lai. Cui November ni hnih ni cun ka hngalh lo i ka ṭanhmi pa Pathian he i hngalhnak taktak kha kan nei. Ka ruahnak kha ling tele ding khi. Cui nungak nu le tarpa pastor pa he kan tawn hnu i ka lungrethei ka thilri vialte kha cu zan cun ka lak piak i Mathai hleikhatnak 28 kha ka nunnak ah a van chim i na thilri vialte cu tu ṭhum na si cang kan hngalmi na si a van ka ti. Cawbak cu Jesuh kai pawm i nangmah lawnglawng kan zulh lai ka ti i 75 khan thawngṭha chim kai thawk. Atu tiang a si ka thih tiang Pathian sinah ka halmi cu na lung a tlin ko ahcun kum 120. Atu hi 60 cunglei ka kai cang i thaizing kip tu phan ding si a tawi tuk la na ti le na ṭhan khawh. Nan a rei thei deuh la na ti si le nangmah thu kum sau sawsawh kan hal lo. Na ṭhatnak phuan dingin tiah zapi theih te ah ka timi si atu ka chimi hi. Curuangah cun ni ni caan ah hin ahohmanh nih ramdang ah mifim ram a simi ah pastor ṭuan ding an ka zum lo, keimah zong kai zum lo. Nain ka hngalhmi pa Pathian ca ca har lo. Curuangah cu biaktlak Pathian a sinak hi kan nunnak nih tep. Hallelujah. Atu kan Khrihfabu hi Adelaide Chin Christian Church kan ti bu kip a um lomi kan um lo. Laitlang ah bu ummi paohpaoh khu cu kan bu ah khan um ko la. Calak ahcun matu kanmah member chungah Falam, mah cu Kachin, Asuchin, Kawl timi Mizo pi kan i tel. Pathian a ṭha i A rami paohpaoh nih ei phanh lo an duh lo. Nan thlacam piaknak thawngin vawlei cungah ai dawh bik a si lo zongah ai dawh bik a changtu cu sala tiah a kan hmuhpiaktu nih cun ti biakinn a pan atu hi Pathian nih kan pek cang. Hallelujah. Le minung 2500 hrawng i tlum ding biakinn hi a satu pa zong a nung rih an ti. Mi vialte nih mihrut pau hi tia tia biakinn sak cu tangka lawng na diah an rak ti i hi Chin miphun caah Pathian nih a rak saktermi si tiah a ti. Atu cu Dr. Hre Kio nih kan hnu te ah khan nikum kha apnak kan tuahpiak i biakinn an rak hman tawnmi kha a dang ah an i ṭhial caah kanmah kut ah a phan i atu hi Pathian nih biakinn ṭha te ni kha khat ahcun nannih zong nan rak phan ve te lai. Le ca cun nihin ni caan ah hin cui ka phanh lawng si lo i tuanbia an chim cio nan chim cio mi Korea phanh khawh ding keimah le ka a si kho lomi kha biaktlak Pathian ca cun a si kho dih. Hallelujah. Curuangah cun ni ni caan ah biaktlak Pathian timi ka chimmi hi nang santlai lo pa kei santlai lo pa vawlei cungah vai zoh law a nun va cong timi Korea hrimhrim ah a vawlei bak ah nan ṭhu nan dir nan ei nan din khawhmi hi biaktlak Pathian ruang a si. Hallelujah. A si cu biaktlak Pathian hi a theih lawnglawng in na thei sual maw? I hngalhnak taktak ngeih lo hna i nan um ve sual maw ti hi kan nunnak ah a um ngaingai. Curuangah cun a hngal setsai rih lomi na si sual ahcun camping chungah i tel khawh kha i zuam hmasa law nihin ni caan ah kanmah nih kan hngalhmi khi cu a zeihmanh kha va si lo. A kan hngalhnak na vun theihfian hmasa cun ka hngal la lo ti awk ṭha la lo. Cun na nan hngalh hnu ahcun mu nungak duhmi fial lomi len hi lungre thei. Nain fianmi cang cu mu a karlak ah dawntu um kho ti lo. Lam hla lam nei zong kha tuak ti lo. A mui tuk a ti zong um ti lo. Curuangah cun Pathian he hin ruahnak a biami si loin zumhnak taktak in hngalhnak taktak in a biami miphun kan si ding hi Bawipa nih a kan duh caah biaktlak Pathian na biakmi hi na hngal taktak maw? Bawipa nih Pathian kan deuh ca sual pe ṭhan ko seh. Amen.